Orate fratres, ut meum ad vestum sacrificium, acceptabile fiat apud Deo Patrem omnipotente. Sacrificia Domini tuis oblata conspectibus, igni Spiritus Sanctifice, qui discipulorum filii tui corda suscendit, qui vivet et regnat in saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo. sursum corda, Abemus ad Dominum. gratias agamus Dominus Deo nostro. Dignum et justum est. Vere dignum et justum est secum et salutare, nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine Sancte Pater, omnipotens aeterne Deus, quid singulis quibusque temporibus aptanda dispensas, mirisque modis ecclesiae Tuae gubernacula moderaris, virtute enim Spiritus Sancti, itam ea aiuvare non desinis, ob subditu tibi semper affectu, nec in tribulatione supplicare deficiat, nec et in gaudia gratias referre desistat. Per Christo Dominum nostrum, et idio coris angelici sociati, te laudamus in gaudio confitentes. Vere Sanctus et Domine, et merito te laudant omnis a te condita creatura, quia per Filium Tuum Dominum nostrum Iesu Christum, Spiritus Sancti operante virtute, vivificas et sanctificas universa, et populum tibi congregare non desinis, ut a solis ortus quad occasum oblatio munda offeratur nomine Tuo.
supplices ergo te Domine deprecamur, ut ac munera quetivi sacranda de tulimus, et odem Spiritu sanctificare digneris, ut corpus et sanguis fiant Filii Tui Domini nostri Iesu Christi, cuius mandato ec mysteria celebram. Ipse enim, in qua nocte tradebatur, accepit panem, et tibi gratias agens benedixit, fregit, editque discipulis suis dicens, accipite et manducate ex hoc omnes. Hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur. Simili modo, postquam cenatunes, accipiens calicem, et tibi gratias agens benedixit, deditque discipulis suis dicens, accipite et vivite ex eo omnes. Hic est enim calice sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. O facite in mea commemorazione. Mysterium Fidei. Memoris igitur Domine, eiusdem Filii Tui salutifere passione, nec non mirabilis resurrectionis, et ascensionis in cielo, sed prestolantes alterum eius adventrum. Offerimus tibi, gratia referente, hoc sacrificium vivum et sanctum. Respice quemus, in oblationem ecclesiae Tue, et agnoscens ostiam, cuius voluisti immolatione proclae, concede, ut corpore et sanguine Filii Tui reficimur, Spiritu eius Sancto repleti, unum corpus et unum spiritus, inveniamur in Christo. Ipse nos tibi perficiat munus aeternum, ut cum electis Tuis hereditatem consequi valeamus, in primis cum Beatissima Virgine Dei Genitrice Maria, cum Beato Iosef eius Sponso, cum Beatis Apostolis Tuis et gloriosis martyribus, cum Sanctis Ioanne Chrysostomo et Ioanne XXIII, et omnibus sanctis, quorum intercessione perpetua put te confidimus adjuvari. Ec hostia nostre reconciliationis proficiat quesumus Domine, ad totius mundi pacem, atque salutem. Ecclesiam Tuam, peregrinantem in terra, in fide et caritate firmare dignieris, cum famulo Tuo, Papa nostro Francisco, et Episcopo nostro Ludovico, cum episcopali ordine, et universo clero, et omni populo acquisitionis Tue. Voti suius familie, quam tibi astare voluisti,
ad esto propitius, omnes filios tuos, ubique dispersos, tibi, clemens pater, miseratus coniunge, fratres nostros defunctos, et omnes, qui tibi placentes, ex hoc saeculo transierunt, in regnum tuum benignus admitte. Ubi fore speramus, ut simul gloria tua perenniter satiemur, per Christum Dominum nostrum, perque mundo bona cuncta largiris. Per ipsum, et cum ipso, et in ipso, est tibi Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria, per omnia saecula saeculorum. Recepti salutaribus moniti e divina istituzione formati, odemus dicere. Libera nos quesumus Domine, ab omnibus malis. Da propitius pacem Dievus nostris, ut ope misericordiae Tue adiuti, et a peccato simus semper liberi, et ab omni perturbatione securi, spectantes beatam spem, et adventum Salvatoris nostri Iesu Christi. Potestas de gloria in secula. Domine Iesu Christe, qui dixisti apostolis Tuis, pacem relinquo vobis, pacem meam do vobis. Ne respicias peccata nostra, sed fidem ecclesiae Tuae, e anque secundum voluntatem Tuam, pacificare et coadunare digneris, qui vives et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Kardeşlerim, Mesih'in sevgisi içinde birbirimize barış ve huzur dileyelim.
Ecce agnus Dei, ecce qui tollis peccata mundi, beati qui ad cena agni vocati sunt.